Aron Re pen Arunachal ahor kepon kachonghu abangphu atum Raikom Sakhi arideng kachingnang. Karbi Chokomar Asong mahang ethek ingdeng 44 Buklet Zonal Committee asai hem along ketalon pon. Diphu rongsopi keparlo Lurulangso lapen Jirjar Aklam Polytechnic an tovar keheno parpik ajok rat atum kacheleng aphan kesung nang. Rukasen College along Amrit Sarovar Scheme pen asai keklem pameji aphan Rukasen College Governing Committee amaiphu pen pachini pon. Matijong niphai 27 arni Borpathar Police Station keparlo pon Silly Legends along inut abangphu Arunachal Pradesh pen Aron Re ahor bepar asai keklem abangphu Raikom Sakhi arideng kachingnang. Pinpur dame kedamtang Thari niphai 25 arni sitame Borpathar Naga checking along sitame ihum cement karthang pon a-truck along sitame Arunachal Pradesh pen kevan Aron Re ahor ongdung nepdun longlo. Lapuson thakthak si Raikom Sakhi atum pen joijoi pen ritarlip asai dengpon bomsi puthot inut abangphu Padesh Choudhury arta ni-an 30 aphan sitame Silonijan Nepali Basti asor aphan sitame puthot pangthek ponsi nep ingnang pon thulo. Arji dinglui pen Dimapur anat pen Aron Re ahor Arunachal Pradesh ahor Bokajan along kekrong pon phut a-truck truck kepon bom along sitame Karbi Anglong pen sitame kacherapdun do tahai pu Raikom Sakhi atum pen kehonthe do ponsi inut Abish Choudhury aphan Raikom Sakhi atum pen nep ingnang ponsi lamhoi sitame Borpathar Police Station along Borpathar Police Station case number 17/23 under section 120B, 379/1411 IPC, R/W 53/1A, 63 Assam Excise Act aron ateng pen pabon ponsi nep ingnang ponlo. Sangti Dee pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Karbi Chokomar Asong mahang nangpathekdet pen Thari niphai 29 arni nangtalon pon vangbomsi penang 2023 aningkan anbangke ingdeng 44 Karbi Chokomar Asong Buklet Zonal Committee asai hem alongsi talon pon. Adap apor Karbi Chokomar Asong Buklet Zonal Committee amaiphu Dhansing Hanse pensi Karbi Chokomar Asong alama sitame ingthur pon. Labangso lama pangjar pondet pen aphi Volongkom Aji angkang along kedo Karbi Chokomar klembangphu bangphi atum sitame akarjong along Chomreng Bey along padodun longverji aphan sitame chikimo asai sitame dengpon. Laso ketalon pon amei along sitame abarim Karbi Govt Chokomar Dhonsing Terang, Nihang Karbi Anglong KLA amaiphu aphan sitame archo ponthu. KEA Central Committee akonchunbang Dilip Rongpi, Bidisar Deveswar Singnar, Jirpo NGO Bidisar Ronjit Terang, KLA Buklia Branch Jirpi amaiphi Sangpi Bina Kropi, lapen KEA along Central Committee along klembangphu bangphi atum anta chetongdun pensi jumesen jumesen ardi dojot alam sitame chethan chimum pondet pen aphi anesan chopon rapsi labangso Karbi Chokomar Asong ingdeng 44 mahang ethek ketalon ingsamjin pen pachun pon. Neli ilitum Volongkom Aji arong along Karbi Chokomar Asong meiphu akehai Dhonsing Hanse. Aji arong Karbi Chokomar Asong along klem rara, dam rara, thun mepi. KAAC along non kachiri bom atum Karbi Anglong la chingthurdun ulo lapen Peace and Development pu sitame mei meeting sitame padopon bomlo. Bonta Lumbajong MAC constituency parlo pon angkang Diphu rongsopi keparlo pon ward number 5 Rulangso pen Polytechnic kacheleng atovar keheno parpik ajok rat atum kacheleng aphan kesung nang. Labangso atovar labangke kedamtang aningkan 2010 lapen 2011 aningkan pensi black topping selam pon chot pen non aphi labangso atovar keselam pon thuji mate ave kerui thuji aphan mate repairing thuji aphan ke non an mata avepin alang. Lasi labangso havar arat atum school kacharli klimsomar atum lapen hithi khulat borwa kedam sitame alanglitum penan kesung chetang pon nangkoklo. Lasi prapjin pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan lapen EM MAC atum sitame labangso atovar nangselam pi pon asonte mesenji pusi labangso havar arat atum pen choningri pon. Rukasen College along Amrit Sarovar Scheme pen fishery kehoji pu alam aputhak pen Rukasen Governing Committee amaiphu Atul Chandra Sharma pen kepachini pon atengke Doctor Harvey Ingti Ketharpi pen sitame Amrit Sarovar Scheme pen Rukasen College along kaselam ponji mate kepahut ponji aphuthak kekam hedun abangke Rupasen College aphan kemesen kematha pon apot kechoro pajir pon. Rupasen College alongli kondundet na pu pen bonta lapu na EM Madhuram Lekthe lapen Rupasen College Governing Committee atum pen chingki chethan ponsi labangso scheme kehut pon patang pon-etlo putangte labangso Rupasen College Governing Committee atum aphansi puthot pajir pondetpo pu pen chekroi sar pensi labangso asai deng ponlo. Lasi labangso asai keklem abangphu sitame prapjin pen keklem pabe ponji aphan sitame alangli ahin pen puthot choningri ponthu. আৰু এটা সন্দেহ হৈছিলে যে কলেজৰ মাটিখিনি কলেজৰ হাতৰ পৰা গুচি যাব নেকি। কিন্তু যেতিয়া EM নিজে আহিল, আহি তেখেতে লগতে এজন বিশেষজ্ঞ লৈ আহিছে, তেখেতে বুজাই দিছে আৰু কৈছে এইটো এটা কলেজৰ সম্পত্তি হ'ব আৰু গতিকে ইয়াত মানে কলেজখনৰ লোকচান নহয়। প্ৰথম অৱস্থাত যেতিয়া এই চৰকাৰৰ তৰফৰ পৰা এই অৰ্ডাৰটো আহিছিলে যে ইয়াত ৰুকাচন মহাবিদ্যালয়ত আৰু অমৃত সৰোবৰ আঁচনি হেৰি হ'ব, গ্ৰহণ কৰা হৈছে, তেতিয়া প্ৰিন্সিপালে মোক মাতি পেলাই ক'লে যে, "ছাৰ, এনেকুৱা এটা হেৰি আহিছে যে গভৰ্ণিং বডিৰ পৰা এটা ৰিপৰ্ট।" মই তেতিয়া ক'লোঁ যে, "নহয়, গভৰ্ণিং বডিৰ ৰিপৰ্ট নহয়। এতিয়া কথা হৈছে যে যিহেতু যিখন গভৰ্ণিং বডিত মাত্ৰ আমি কেইজনমান সদস্য আছোঁ, গতিকে আমি তাতকৈ আমি এখন সাধাৰণ সভা পাতি দিওঁ, যিসকল মানুহ বিশেষকৈ এই কলেজখন পতাত জড়িত আছিল, আমি তেওঁলোকৰ লগত আলোচনা কৰোঁ।" গতিকে সেইমতে মৰ্মে আমি আলোচনা কৰিলোঁ। আলোচনা কৰাৰ পিছত লগতে EM মহোদয়ে যিজন এক্সপাৰ্ট ওলাইছিলে, তেওঁ সকলো কথা আমাক বিৱৰি ক'লে আৰু কোৱাৰ পিছত যে এইটো যে আমাৰ কলেজৰ হাততেই থাকিব, কলেজৰ বাহিৰত নাযায়, তেতিয়া আমি আশ্বস্ত হ'লোঁ। আৰু তেতিয়া ৰাইজেও এই সকলো শুনি ৰাইজেও একমত পোষণ কৰিলে যে কলেজৰ হাতত ক্ষমতাটো ৰাখি এইটো ইয়াত পতাত আমাৰ আপত্তি নাই। গতিকে সেই মৰ্মে এইটো কৰা হৈছিলে। গতিকে এতিয়া ইয়াত কোনো মানে ৰাজনৈতিক হেৰি আনিব নালাগে, এইটো এটা কলেজৰ সম্পত্তি হ'ব বুলি পেলাই মই ভাবিছোঁ। আৰু মই যিসকলে আজি বিৰোধিতা কৰিছে, তেখেতসকলক মই এটাই অনুৰোধ কৰিব খোজোঁ যে তেখেতসকলে এতিয়া এটা লক্ষ্য কৰা উচিত যে এই যিটো হেৰি সৰোবৰ আঁচনি হৈছে, এইটো প্ৰকৃত অৰ্থত যাতে এটা কলেজৰ এটা সম্পত্তি হিচাপে হয়, যাতে কণ্ট্ৰেক্টাৰে আধা কাম কৰি, এটা কলেজৰ এটা সম্পত্তি হিচাপে হয়, যাতে কণ্ট্ৰেক্টাৰে আধা কাম কৰি পইচা লৈ যাতে গুচি যাব নোৱাৰে। তেনেকুৱা কাম আগতে হৈছে, গতিকে সেই কামটো যাতে নহয়। মই ইভিন মই EM-ক কৈছোঁগৈ যে আপুনি এইটো লক্ষ্য কৰিব যাতে এই কামটো সম্পূৰ্ণ হয়, আঁচনিটো যিমতে চৰকাৰৰ আঁচনি আছে, সেইমতে যাতে আঁচনিটো হয়, সেইটো হ'ব লাগিব। গতিকে মই এতিয়া যিসকলে বিৰোধিতা কৰিছে, মই তেখেতসকলক মই কৰজোৰে মই অনুৰোধ কৰিছোঁ, তেখেতসকলে এইটো লক্ষ্য কৰক যাতে এই আঁচনিটো সম্পূৰ্ণৰূপে ইয়াত ৰূপায়ণ হয়, যাতে কোনেও ইয়াত মানে ফাঁকি দি পেলাই যাতে মানে কামটো কৰি যাব নোৱাৰে। গতিকে তাৰ কাৰণে তেখেতসকলক মানে সচেষ্ট হ'ব বুলি পেলাই মই আশা ৰাখিছোঁ, তেখেতলোকক মই অনুৰোধ জনাইছোঁ। ছ'চিয়েল মিডিয়াত মানে এইবিলাক ক'ব পাৰে, এইটো কথা সকলোৰে বেলেগ বেলেগ স্বাৰ্থ থাকিব, এইটো ক'ব পাৰে। কিন্তু আমি ৰাজহুৱাভাৱে আমি যিটো দেখিছোঁ, আমাৰ ৰাজহুৱা সিদ্ধান্তটো আচল সিদ্ধান্ত। আমি ৰাইজখনে কি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। গতিকে এতিয়া মই এটাই অনুৰোধ ৰাইজৰ প্ৰতি, যাতে কামটো সুকলমে হয়, ভালকৈ হৈ যাতে সকলোৱে ইয়াত সহযোগিতা কৰে, কৰি যাতে এই যিটো আঁচনি, এইটো সম্পূৰ্ণৰূপে ভাল ধৰণে এটা ৰুকাচন কলেজৰ সম্পত্তি হিচাপে পৰিগণিত হয়। তেতিয়াতো মই কৈছোঁৱে যে কলেজ পতাৰ লগত জড়িত যিখিনি মানুহ আছিলে, সেইখিনি মানুহ আৰু আমাৰ প্ৰাক্তন EM Sona সিং তেৰাং, তাৰপিছতকে আদি কৰি মানে গাঁওবুঢ়াসকল আছিলে। গতিকে সকলোবিলাকক লৈ সিদ্ধান্তটো লোৱা হৈছিলে। সকলোৰে সিদ্ধান্ত। সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছিলে।